Zong Bawipa zaangfahnak thawng ka rak chuak kho ṭhan. Ka pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau umpinak thawng si timi te van chim ta van duh. Cun hi online Bawipa bia rak ngai tawn tu hna nan cung zongah Bawipa zaangfahnak phan ve ko seh. Bawipa a duh a dawmi te, Bawipa nawl ngaimi te kan si khawh cio nakhnga Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. A rak ngai te lai ding vialte hna ca zongah Bawipa duhnak kan hngalh i Bawipa duhnak ai thim i Bawipa bia a ngaimi te kan si khawh cio nakhnga Bawipa nih thluachuahnak pe ve ko hna seh timi te zong ka van chim ta ka van duh. Tu zong Christmas thla December nikhatnak kan rak phan kho. Bawipa zaangfahnak si khuaruahhar in a zaangfahnak le a dawtnak vel ruangah nihin a nikhatnak ni a chuahcam tuak thla kan ti lai cu te. Lai miphun, Chin miphun nih siseh vawleicung rampi nih hin hi a chuah thla hi he chat tiah lawmhnak a phunphun in kan tuah thla zong hung si tikah hin nihin zong hin hi bantuk ten Bawipa nih hi bantuk thla chuahcam thla te zong a van kan phakter tikah hin Bawipa dawtnak vel hi a ngan hringhran ko timi te van chim tak van duh. Bawipa nih a kan dawt i hi online Bawipa bia rak ngai tawn tu hna nan cung zongah Bawipa zaangfahnak khuaruahhar hi phan ve selaw khuaruahhar in Bawipa a duh a dawmi te kan si khawh nakhnga Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh timi te kha van chim ṭhan ka van duh. Cun a ngai ti lai dingmi zong nih hi tluk in Bawipa dawtnak vel a liam i a liammi hi zeirel loin um loin Bawipa a duh a dawmi te kan si khawh nakhnga Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Thiang Thlarau nan cungah phan ve selaw Bawipa duhnak ai thimmi ralṭha tein a dirmi kan si khawh nakhnga nan cung cio ah Thiang Thlarau ṭhawnnak phan ko seh timi te kha van chim ta van duh. Cun a dam lomi tete hna nan cung zongah Bawipa zaangfahnak a liam i a liammi cu phan ko seh. Bawipa nih damnak, ṭhawnnak, thluachuah an pe ko hna seh. Bawipa a duh a dawmi te kan si khawh nakhnga Bawipa sinah cun thlacam hna usih law Bawipa a lawmhtermi, Bawipa duh ning in a nungmi si ding ah hin thlacam hna usih law cu ti i thla kan cam tikah hin Bawipa nih hin kan harsatnak, kan zawtfahnak siseh, kan herh kan baunak seh zeizong vialte hin pakhat hnu pakhat in Bawipa nih a zaangfahnak hi a kan hmuhter lai timi te hi van chim tak van duh. Lai miphun, Chin miphun hna tiah hin Bawipa nih hin a kauter lengmang. Hi tluk in Bawipa zaangfahnak a hmumi Lai miphun, Chin miphun nih hin hi tluk i dawtnak a ngeimi kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang a kan dawt tukmi zei kan ti la mi nih seh kan i a kan khamhtu hi zei ah kan rel hrimhrim lo. Cucaah cun Lai miphun, Chin miphun hna nih hin zeitluk in dah Bawipa nih a kan dawtnak le a ṭhatnak a vel hi a toih bak in a kan toih. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang hi zei rel loin maw kan um peng ko hna lai? Kan khamhtu le kan bawi kan kaa nih a ti lai i duh paoh in maw khua kan sak peng ko hna lai timi te hi rak ruat ve u law kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang a ṭhat tuk ning hi mu van ruat hmanh u law mawṭaw kan mawngh a siseh, kan tuahmi thil kip ah khin kan kut kan cawlcanghmi kan ke te hna khi Bawipa zaangfahnak thawngin kut te hna khi mawṭaw a mawng khomi, ke a kir te hna a lam khomi kan si cu. Cucaah cu tluk i Bawipa zaangfahnak in thalazang Bawipa nih a kan pek i mawṭaw mawngh mi nih mawṭaw kan mawngh tikah mawngh khawhnak Bawipa nih a kan pek. Kan ke na kir kan lamh tikah Bawipa nih ṭhing khawhnak tiang a kan pek caah hnangam tein kan i chawhlehnak ah kan vah kan veihnak ah Bawipa nih lam a kan hruai i inn le lo dam le lawm te a kan phakter ṭhan lengmang. Hi tluk a dawtnak hi zei rel loin maw kan um ko hna lai timi hi ruat hna u law Lai miphun, Chin miphun hna nih hin Bawipa duh lomi lam kan zulhmi hin cun zokzok in kan sual kan ngaihchih i Bawipa sinah hin kan kir awk a si ko lo maw timi te hi theihter ṭhan Bawipa bia kan duh hna. Bawipa nih hin kan zaangfah hlah selaw mu. Ruat hmanh u. motor ka mawng i Bawipa nih hin kan umpinak hi hngal bak ti hi ka hngalhter law tiah hin Bawipa hi ka chimh lengmang. Nangmah nih motor mawngh zong hi awnnak na ka pek tikah hin nangmah nih a dongh tiang na ka ṭhutpi lo, na ka mawnghpi lo a si ahcun kei cu ka mawngh lai i ka suk ka pah thluahmah ko hna lai. Cucaah cun hi motor mawngh na ka peknak nih hin thihnak, harnak a phunphun a chuahpi ko lai e tiah ka ti i Bawipa cucaah cun na ka umpi ding lawng lawng ah hin motor awnnak zong hi ka pe law ka ti. A thiam lo tukmi, motor mawngh thiam lo cemmi ka si. Cucu Bawipa nih a ka zaangfah i amah bak ai phuang i amah bak nih awnnak a pek. Cucu a ka pek tikah cun motor ka mawnghnak kai chawhlehnak, ka kal ka umnak, ka rianṭuannak ka kal ka umnak ah hin Bawipa nih kan umpi, Thiang Thlarau nih kan umpi ko timi khi a ka hngalhter lengmang. Motor ka pak hnu lei ka pak te hna khin zoh buin pak si law kan pak kho la lo. Cu bantuk te hna cu motor an rak um ko le makha kha ṭeih lo te pak khin a ka ngokter, a ka mawngh piak ti, motor a ka thawn piak ti ko si, a ka chiah piak. Cu bantuk cu a ka tuah. Run sui ding kan ti khi bantuk i motor a kem khip a rak ratnak hna kha kan umpi ko ti theihter a ka duh caah cucu ka lam i ka lam i kal i rang deuh in ka kal i cu motor a lam kip a ratnak a van phak ding khan dirter ding si. Cucu dirter kha ka ke a ṭhial kho ti lo, ka ke ka ṭhial kho ti lo i pah bak kha ka timh cang. Pah bak ka timh i cu bak ahcun Bawipa nih ka zaangfah i ka ke kha stop kha a ka lamhter khawh ṭhan. A ka lamhter khawh ṭhan ca khan kha vialte i pah sonak ding ah khan ka dir kho i kha inn lei ah ka ṭin kho. Cucu Bawipa nih a ka cawnpiak colh i keimah loin nan ke nan kut cung zeihmanh nan tuah kho lo ee. Cucaah keimah thawng in a ṭhu a dirmi le nan ke hna hi a cawlcang khomi nan kut hna hi a si ee tiah a ti. Cucaah cun nan ka zeizong vialte hi keimah thawng in a si ee timi hi a ka chimh lengmang, a ka hmuhter lengmang, a ka hngalhter, a ka cawnpiak lengmang, a ka cawnpiak lengmang. Cucaah nihin ah Lai miphun, Chin miphun zong nih hin ramkip kan umnak hin Bawipa zeitluk in dah kan doh, Bawipa duh lo ning kan nun hi van ruat hmanh u. Nan motor mawknak cio siseh, nan rianṭuannak hmun cio siseh, nan ṭhut nan dirnak hmun cio siseh, nanmah thawng, nanmah thil ti khawhnak, ṭhawnnak ruang maw si? Motor nan mawngh khawhmi te hna, kan kut kan ke kan cawl khawhmi te hna khi Bawipa zaangfahnak thawng bak cu. Cu tluk i Bawipa zaangfahnak thawng a nganmi thawng in motor nan mawng kho i lam hla pipi zong nan mawng kho. Nan inn le nan lo ti zong nan phan kho ṭhan. Cucu Jesuh thawng bak si. Kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang thawng bak si. Thawng bak si. Cucaah cun cutluk i kan Bawipa le kan siangpahrang a simi kan Pathian a simi cu zei rel lo in maw kan um ko hna lai? Lai miphun nih, Chin miphun nih zei rel lo maw kan um ko hna lai? A bia cu ngai duh lo maw kan um ko hna lai? Timi hi ruat hmanh hna usih. Ruat u law zeidah kan tuah lai? Bawipa bia na theih tikah hin zei rel lo in maw na rak um lai? Rak ruat mu, rak ruat mu. Hi online Bawipa nih a kan chimtermi a ngaimi hna le a ngai ti lai ding vialte hna evangelist si hna seh, pastor si hna seh, mipi si u sih, kan zapi tein Jesuh thawng i a ṭhu a dirmi, a nungmi, a cawlcang khomi kan si. Cucaah cu tluk i a dawtnak a nganmi cu zei rel lo in maw kan um lai i hi bantuk in kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang tiah kan conglawmh thla a rak chuakmi kan khamhtu bawi a chuak cang. Kan siangpahrang khuaruahhar fimchimtu a si tiah kan ti i Bawipa nih a kan zaangfah tuk i a kan chimh lengmang tak. A kan chimh lengmang i asinain ngaih kan duh lo cu tuah hmanh u. Cucaah cun hi tluk i a kan dawmi hi zei rel lo in maw kan um peng ko lai timi hi rak ruat u, rak ruat u. Bawipa nih zan zinglei ka thawh lai i Bawipa nih mangṭam kong a ka cawnpiakmi hi ṭih a nung tuk. Kan ram nih Lai miphun nih Chin miphun nih mangṭam kan ton lai dingmi hi Bawipa nih a cawnpiak tikah hin ṭih a nung tuk ṭih a nung tuk. Cucaah cun kan rak chim hna lai. Bawipa hi tluk a ṭhami zei ri lo hi kan um peng si ahcun Bawipa nih a cawnpiak ṭih a nung tuk ṭih a nung tuk. Cucaah cun Bawipa bia zong kan i ruah hna lai. Bawipa bia kan ngaih duh lo a si ahcun zeidah a chuak lai timi hi Lai miphun nih Chin miphun nih hin evangelist in pastor zong nih hin thei thliahmah hna usih law hngal chin lengmang hna usih law Bawipa lei kir hna usih. Bawipa lei kir hna usih. Bawipa lei ah sual ngaihchih in kir ding hi au hna usih law timi te theihter kan duh hna. Kha pakhatnak ah pakhatnak kan van ti ko lai cu ti. Bawipa bia theihter kan duh hna. Bawipa nih bia a kan kamhmi le Israel mi hna bia a kamh hna ning le kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang nih Lai miphun, Chin miphun hna kannih zong a kan kamhmi kan theih lo tuk ning kan rak chim ṭhan hna lai. Leving ṭhikat a ngan 26 chung kha nawlngaihnak le nawlngaih thluachuahnak le nawlngaih lonak i harnak a phunphun a chuakmi kong te kha tlawmpal tein ka van theihter hna lai. Living ṭhikat ah Israel mi hna cu ti le rawl thluachuahnak kan pek hna lai ti. Ka nawl nan ngaih si ahcun keimah nih kan zohkhenh hna lai. Ti le rawl thluachuahnak zong kan pek hna lai ee tiah ti. Cucaah cun kan van zoh lai. Ka nawl nan ngaih ahcun thluachuahnak kan pek hna lai tiah ti. Ti le rawl thluachuahnak kan pek hna lai ti. Cun a ti ram chungah ti daihnak ka chiah lai i ti nan it lai i ahohmanh nih nan thin an in phanter hna lai lo ti bak a ti. Ahohmanh nih nan thin an in phanter hna lai lo. Cun ram chungin ti sahrang ṭhalo kha ka ṭhial hna lai i ti vainam kha nan ram chungah aa chawk lai lo ti bak cu kha tuah hna dawh. Bawipa nih a timi cu ka nawl nan ngaih a si ahcun ee ti ram chungah daihnak ka chiah lai e ti cu nan ruat kho maw? Nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna ruat hmanh u. Bawipa nih hin Israel mi zong a kamhmi hna cu ka nawl nan ngaih, ka bia nan ngaih si ahcun ee ti ka bia nan ngaih si ahcun ram chung ah hin ee ti ram chung ah hin nan ram chung ah hin ram chung ah daihnak ka chiah lai ee ti. Sahrang ṭhalo, mi ṭhalo kha ka cawlcanghter hna la lo ee ti. Tuak hmanh u. Mi ṭhalo kha ka cawlcanghter hna la lo ee tiah ti bak cu kha tuah hmanh u law thluachuahnak kan pek hna lai ti kan umpi hna lai ee a ti bak cu. Kan nawl nan ngaih si cun kan umpi hna lai ti le rawl thluachuahnak nan hmu lai ee ti cu. Ram chungah daihnak ka chiah lai i ti nan i tlai i ahohmanh nih nan thin an phanter hna lai lo ee ti cu tuah hmanh u law tuah hmanh u. Ram chungah daihnak ka chiah lai i nan i tlai mitkuh thaw tein nan i tlai ti hohmanh nih hnahnawhnak an pe hna lai lo ee a ti bak cu. Tuah hmanh u law pumpak daihnak hmuh ding le te kha bantuk cu ban kal tak rih hmanh. Ram chungah khan hruaitu hna nih hruaitu hna nih nawl an ngaih, Bawipa bia an ngaih, Bawipa an ṭih si ahcun ram chungah daihnak um ding cu daihnak ka chiah lai a ti cu. Cucaah cun daihnak Bawipa nawl an ngaih, Bawipa nih bia a kamhmi hna kha nawl an ngaih si ahcun ram chungah daihnak kha chiah dingmi kha si timi te kha nan theih dingmi mah cucun cucu bia kamh hna mu. Ka nawl nan ngaih cun ti ka nawl nan ngaih lo ahcun timi cu zeidah a ti ṭhan dih ti si a kamh ṭhanmi hna cu ka nawl nan ngaih duh lo i ti ka bia kha ka biakamnak lehlam kha nan hrawh ahcun ti kei zong nih mah hihi nan cungah ka tuah ve lai. Ka hmai kan chiat hnawh hna lai i nan ral nih an in tei hna lai. Nan ral nih an tei hna lai. An huami nih an huami nih an in uk hna lai i ahohmanh nih an in dawi hna lo zongah nan zaam lai ti bak ah a tawinak tein ka van lak mu. A tawinak tein 26 chung Leviticus a ngan 26 chung te kha nawl ngeihnak a bia kamhmi hna le nawl nan ka nawl nan ngeih lo si ahcun tiah a timi te kha cucu nan van theih khawhnak ding ahcun zoh hmanh u, ka nawl nan ngeih si ahcun tilrawl thluachuahnak kan pek hna lai, kan umpi hna lai, nan ram chungah daihnak ka chiah lai, hnangam tein nan um lai, nan it lai, nan thin a phang lai lo a ti. Cucaah asinain pakhat a kamhmi hna cu ka nawl nan ngeih lo si ahcun ka biakamnak lehlam kha nan hrawh si ahcun tuah hmanh u. Zeidah ti kei zong nih a ti, mah hi nan cung ka tuah ve lai a timi cu ka hmai kan chiat hnawh hna lai e a ti bak cu. Ka hmai kan chiat hnawh hna lai i zeiti nan ral nih an in tei hna lai ti bak ah ti cu, nan ral nih an in tei hna lai tiah ti. Ha, nan ral nih an in tei hna lai, an huami nih an in uk hna lai e ti. Lai miphun, Chin miphun hna nan van pemh kho maw? Nan van hngalthiam maw? Ruat hmanh u, a kan hruaitu hna nan van pemh maw? Nan van pemh maw? Ka nawl nan ngeih lo si ahcun, ka bia nan ngeih lo si ahcun, ka biakam tu nan hrawh lehlam a si ahcun zoh hmanh u, an huami nih nan ral nih an tei hna lai, an huami hna nih an in uk hna lai a ti cu. Bawipa nih bia a kamhmi hna, Israel mi hna a kamhmi hna tuah hmanh u. Kha cun Israel mi hna Bawipa nih a kamhmi hna mu, Pathian nih a kamhmi hna, kan Pathian nih a kamhmi hna a si ahcun kannih teh, kannih teh cun mah ti a ti rihmi hna cu, mah Israel mi hna a van ti ṭhan rihmi cu zeidah ti ti si cun an in dawi hna lo zongah nan zaam lai a van ti. Cun mah ti ti zong i ka bia nan ngaih ṭhiamṭhiam lo ahcun nan sualnak ruangah a let sarih in kan chimh hrin hna lai a ti bak kha. Rak ruat cang Lai miphun, Chin miphun ah ṭih a nung tuk lo maw? Bia kamhmi hna hi mu, kannih zong Bawipa nih, kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang nih a kan kamh ve lo maw? Chin miphun hna zong kan Bawipa Jesuh Khrih nih ha bia a kan kamh ve lo maw? Kamh bak ti, kamh bak. Kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang kan timi, kan siangpahrang, kan bawi, kan Pathian tiah kan timi nih bia a kan kamh ve maw? Van ruat hmanh, kamh bak, a kan kamh bak ve. Zeidah a kan kamh? Keimah a ka cohlang i a ka zummi, ka bia a ngaimi hna cu ti thluachuahnak kan pek hna lai i kan umpi hna lai a ti bak. Kan umpi hna lai tiah bia kan kamh bak cu. Thluachuah kan pek hna lai, kan umpi hna lai ti bak ah a kan ti cu. Khuaawng nan pemh lai, hnangam tein nan um lai i lungdeih hnangam dah he nan khet lai i nan harsatnak kha keimah nih kan tuahpiak hna, keimah nih kan bawmh hna lai i tiah a kan ti bak, a kan kamh bak. Tuak hmanh mu, kan umpi hna lai a kan ti bak te. Zoh hmanh u, a ti ṭhanmi, keimah a ka cohlang duh lomi, a ka zum duh lomi, ka bia a ngai duh lomi cu ti ka ta nan si lo ka Khrih nih ka ta nan si lo a ti bak mi cu. Cucaah rak ruat hmanh u, Lai miphun, Chin miphun hna rak ruat mu. Zoh hmanh u, keimah a ka cohlang duh lomi, a ka zum duh lomi, ka bia a ngai duh lomi cu ka ta an si lo ee ti bak. Khrih nih ka ta an si lo ee ti bak cu. Cucu na ruat manh maw? Van ruat u, van ruat u, van ruat u. Ka ta an si lo, ka ta an si lo caah nan sin ah ka um lo caah, nan sinah ka um lo caah harnak phunphun nan ton hna lai i ti khulrang tein nan rawk ko lai e tiah bia a kan kamh bak cu. Kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang bak nih a kan kamhmi cu Bawipa nih mu keimah a ka cohlang lo i a ka zum duh lomi ka bia ngai duh lomi cu ṭhen hlah u mu ṭhen hlah u mu kan zumh kan ti tikah hin zumh zumhnak lawng hi pakpalawng si cu thihnak si cu zumhnak lawnglawng in a si ko e timi ah Paul nih a chimmi ah khin mithi pakhat lawng nan lak si nan thi ko lai nan thi ko lai nihin ah zumhnak cu kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang timi cu keimah a ka cohlang i a ka zummi tiah voikhat ah a chim si ahcun ka bia a ngaimi ti ṭhan a peh zungzal cun hna pathum cu ai thleng kho lo keimah a ka cohlang i a ka zum i ti ka bia a ngaimi cu ka ta an si ti bak Thiang Thlarau nih a hruai hna la ti bak cucu na ṭhen si ahcun na palh cang cucaah cun zumhnak lawng a si ko na ti si ahcun nang cu na tlau na tlau cucaah cun cohlan kan Bawipa Jesuh Khrih hi cohlan hau zumh a hau a bia ngaih hau cucun zeidah ti ka ta nan si ka ta nan si a kan ti bak cu ruat hmanh u bia ngaih duh lo ka zumh ka nih zumh ti cohlan duh lo zumh duh lo ti bia ngaih duh lo cu kan zumh lonak le Khrih ta kan si lonak kha a lang tuk cu a lang tuk cu nihin ah hin kan chim hoi lai i eh zumhnak a sangmi zong an um deuh lai i a niam deuh zong an um lai tiah kan ti cu mu a si ahcun zumhnak a niam deuhmi na si ahcun zeihmanh thei lomi na si ahcun Bawipa bia hin na doh ding si lo Bawipa bia hi zei rel lo kan um ding si lo cu Bawipa nih zeidah a chim zeidah a kan cawnpiak duh timi hi na hna nih a tun hau Bawipa na doh lo ding Bawipa nih a kan chimtermi hi kan doh awk si lo kan doh awk si lo kan theih lo cun dai tein kan ngaih ding si Bawipa rak ka cawnpiak ve, rak ka hngalhter ve ti tu ah kan hauh ding tu si cu. Kan doh ding si lo cu. Zei ah rel lo in um ding si lo cu. Mah bantuk kha si cu. Cucaah Thiang Thlarau nih umpimi cu a pemh rih lo hmanh ah Bawipa bia ngaih bak, Bawipa bia ngaih bak. Bawipa doh lo, lungwah doh lo, a doh lo. Thiang Thlarau na neih i Thiang Thlarau nih an chawnhmi an hngalhtermi na si ahcun na pemhmi a tlawm zongah nihin ah Bawipa nih hin khuaruahhar bak in a kan auter. A kan autermi hi na ngaih tikah hin zeitihmanh na doh la lo. Na doh ngam la lo. Bawipa bia na doh ngam la lo cu. Cucaah cun Bawipa Thiang Thlarau nih hruaimi nih cun lungruah an doh lo cu. Bawipa bia hin doh lo. An pemhmi a tlawm a si ahcun an doh lo, an doh lo. Cucaah cun nihin ah cun a pemh tukmi kan lo. Kan doh thluahmah. Hihi a lang tuk ko mi cu, a lang tuk ko. Kha caah khan kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin bia a kan kamh ve caah hin ti harnak kan cohlan duh peng lo a si ahcun Bawipa bia cu kan zumh duh lo a si ahcun a bia cu kan ngaih duh lo a si ahcun khulrang te rawhnak cu si ko timi te hi Bawipa bia living to God a ngan 26 in 26 chung khan tlawmpal tlawmpal tein kan awl ne ngaih si ahcun thluachuah na kan pek hna lai kan umpi hna lai tilrawl ṭhing lo tein ei awk nan nei lai ram chungah hnangam tein nan it lai aho nan nan thin an phanter hna la lo tiah kan ti cucu a ram chung pin mu hruaitu hna nih Bawipa an ṭih si ahcun ram chung a daihnak um lai hnahnawhnak pakhat hnih khi na chim si ahcun khi bantuk cu a um zungzal zei ruang ti si cun Bawipa lungthin a neitu David nih a hruai hna hmanh ah miṭhalo cu an um ve ko cu asinain miṭhalo nih hmunhma an nei lo timi te khi rak thei zungzal u rak thei zungzal cucaah cun Levin ṭhika cungah hin ram chungah daihnak ka chiah lai e ti cu. Cucaah cun Bawipa nawl ngeih cu ram chungah daihnak chiah lai. Asinain hruaitu hna nih Bawipa nawl ngeih lo si ahcun ram chungah daihnak um la lo. Hnahnawhnak khat lai, buaibainak khat lai. Asinain Bawipa nawl a ngaimi pakhat pahnih Bawipa nawl a van ngaimi hna tu cungah cun daihnak a chiah lai Bawipa nih. Daihnak cucu a chiah lai caah khan cucu minung pumpak ah cun ti i van chim ning ah a tlawm tuk caah khan pumpak cungah cun daihnak a tlung hnga. Asinain nihin ah khua le ram hruaitu hna a lamkip in Bawipa lam in kan tlau cang caah khua le ram ah cun Bawipa bia bantukin Daihnak cu a chiah lo caah hnahnawhnak khat ko. Cucu Bawipa nih a kan kamhmi, a kamh vemi hna mu, kannih zong a kan kamh vemi cu daihnak nan hmu lai ti bak si ko cu, kan umpi hna lai ti bak a ti cu. Daihnak kan pek hna, kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang nih a kan ti bak cu tuak hmanh u. Cucaah cun Lai miphun, Chin miphun hna zong hi van ruat deuh tuah hmanh u. Bawipa Jesuh nih zeitindah a kan kamh ti? Kan Pathian nih Israel mi hna kha zeitindah kamh hna? Keimah nih kan thimmi miphun nan si, kan thiantermi hna keimah caah rian a ṭuan dingmi nan si, kan thiantermi hna nan si. Cucaah ka bia nan ngaih si ahcun nan Pathian ka si lai tiah ti bak cu. Ka bia nan ngaih si ahcun nan Pathian bak ka si lai tiah ti cu. Lai miphun te, Chin miphun te, a ka cohlang i a ka zum i ka bia ngaimi cu ka ta bak nan si e, ka dawtmi ka fale an si e ti bak ah ti ve mi cu. Cucu rak pemh hna usih law thei hna usih. Kan pemh rih lo si ahcun nihin ahcun evangelist le pastor hna kong Bawipa nih a ka chimter lengmang. Hi zei ruang dah si? Kan pemh rih lo Bawipa kan duh kan duh kan ti nain kan tuahmi khi nan pemh rih lo cu. Khi kan pemh nan ti si cun zeitindah na ṭhut ngam? Zeitindah na kalpi ngam? Bawipa nih a duh lomi khi tluk i a duh lomi vialte khi na kalpi ngam. Na tuah khawh, na zulh khawh, na kalpi khawh hna, na tuahpi khawh hna. Mu cucu nan pemh rih lo caah, nan pemhnak nih a phan rih lo caah Bawipa nih cawnpiak an duhmi hna cu cucu Bawipa nih a duhmi si lo dakaw tiah an chimh a kan chimter tikah hin na cohlan bak hau, na zumh bak hau, Bawipa bia cu na ngaih bak hau. Cucu na dirhmun, na dirhmun. Minung hi kan pemh lo. Kan pemh lomi ahcun Bawipa nih pemhnak kan pek cu kan ngeih bak hau, kan ngeih bak hau timi hi rak pemh ve cang u. Rak pemh ve u law rak zuan hnawh ve cang hna u si timi te kha living tikat khan Bawipa nih theihter a kan duhmi si timi te kha van i chimh hna kha van duh. Cun Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu ka thawh lai te zinglei ka thawh lai te Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu mangṭam kong si. Cucu Faro le Joseph kong kha a ka cawnpiak i cute cu Genesis a ngan 41 chung kha a si i cucu 41 chung kha a tam ngaingai ca khan te kan hngalhthiamnak ning tu ah khan ka van langhter lai mu, ka van langhter lai. Bawipa na ka cawnpiakmi ṭha te ngai hna usih, ṭih a nung ko. Cucaah cun zeidah kan tuah lai? A kan hruaitu hna, khua le ram uktu hruaitu hna, evangelist pastor hna, Khrihfabu mipi zeitindah kan ṭhut kan dir lai timi te nan van hngalh khawh ve nak dingah khan Bawipa na ka cawnpiak i mangṭam kong siseh, Bawipa nih luatnak kan hmuh khawhnak ding ah zeitindah tuah hna seh, ṭhu hna seh, dir hna seh ti a kan duh timi zong cawnpiak an duh hna, an duh hna. Cucaah cun ka chim ka rel tikah khan van ngai u law aw ti ko u, aw ti u, aw ti u kha. Cucu ka van rel ta la mu kha a sau pah ca khan tim a si khawh chung te khan vei ah langhter ka van zuam la mu kha kan fian khawhnak dingah Pathian nih a tuah dingmi kha Faro a chim timi kha si i cucu tuak u law Bawipa nih Izipt ram ah a tuah lai dingmi mangṭam kong kha i Bawipa nih Faro kha a mang ah a chim. A mang ah chim i a khuaruah har tuk, a har tuk i a har tuk hringhran i Izipt ram camhthiam a auh hna, mifim vialte a auh hna tikah khan a mang cu a chimh hna i an let kho lo timi kha nan hmuhmi kha hong si. An let kho lo i cu tikah cun a donghnak a tawinak mu Joseph nih a lehpiak. Cucaah cun Joseph nih a lehpiak. A lehpiak i Bawipa duhnak mu, Bawipa duhnak Joseph nih Bawipa nih Joseph hmangin Faro a theihter tikah cun Faro hi zei bantuk minung ah dah ai chuah timi tiang zong kha van hngalthiam hna usih law ka van chim chom khan rak ruat u, rak ruat u law cucu zeidah kan tuah cio lai timi te zong kha rak ruat hmanh u. Pathian nih a tuah ding kha Faro a chim. Faro cu a khuaruah har tuk i ti Izipt ram chung camhthiam le mifim vialte kha a kawh dih hna ti a mang cu a chim hna asinain ahohmanh nih a sullam an lehpiak kho lo. Cucaah Joseph an auh cang. Joseph nih Faro cu Egypt ram Egypt ram chungah hin ti ngeihpi kum kum sarih a tlung lai. Cu hnu ah cun paam kum paam kum sarih a tlung lai i paam nih khan ti paam nih khan Egypt ram a hrawh dih lai. Egypt ram cu a hrawh dih lai caah kum ṭha kum vialte kha an philh dih hna lai ti bak kha a chimhmi cu a si. Kum ṭha kum kha an philh dih cikcek hna lai ee tiah a ti. An rak neihmi kum ṭha kumpi kum sarih chung an neihmi chaw le va le ti le rawl vialte kha Bawipa nih a chimhmi hna cu thluachuahnak ka pek lai tiah a ti i cu a thluachuahnak a pekmi vialte kha Kum sarih a van dih tikah cun ti mangṭampi kha paam kum kha a tlung ṭhan lai i kha vialte ti le rawl kha tlau dih lai. Cun i nuamhnak ti ti le rawl tampi an neih i an i lawmhnak vialte hna zong kha a tlau dih lai tinak cu. Zeitluk in dah an vai nuamh hnga thluachuah an hmuh ah ti thluachuah ti le rawl thluachuah an hmuh tikah an nunnak a hei a nuamh ning te pawl khi ruah piak hna u. Lai miphun Chin miphun hna zong van i ruah ve u. Bawipa nih a kan zaangfah a van kan cawisan in inn le lo ṭha ṭha phaisa a phunphun motor ṭha ṭha inn lo ṭha kan nei cio hna si lo mei phaisa zong kan nei cio kha tuah hmanh u atu hi zeidah a can cuahmah rak ngai ve hmanh u rak ngai chi u rak ngaih chi u rak ngaih chi u cucaah cun A timi cu a timi cu Joseph nih a timi cu zeidah ti ti si ahcun Joseph nih Faro a timi cu a hun zultu hna mangṭam cu ti a fak tuk hringhran lai caah ti thil tampi a ti a rak ummi a rak um lio caan kha philh rumro in philh a si ko lai. Philh rumro in philh a si ko lai tiah ti bak cu an i nuamhnak le vialte an lungthin ruahnak vialte a rawk lai a rawk lai an re thei tuk lai tina a phunphun in hei ruat cio ko an sining ding nan i nuamh tuk lio nan lungthin nan ruahnak cucu kha kha tiah seiku nan zin mi vialte tuah ding nan timh mi vialte a phunphun sala kha kha bantuk vialte hna kha an tlau dih e tiah ti Faro nih voihnih tiang tiang in na manh cu hi thil hi Pathian nih a ruah cang i a rauh hlan ah a tlunter lai tinak ca a si a ti bak kha a rauh hlan a tuah cang lai tinak ca a si ti kum sarih chung kha Bawipa nih thluachuah a pek lai i Bawipa nih hmuhtermi cu thluachuah a pek lai i hihi a timi cu cucaah ti Joseph nih timi cu cucaah nangmah nih mi pakhat a fim i a thiammi a thiammi Egypt ram zohkhenhtu dingah hin ti na thim a hau ti na thim a hau a ti mu rawl cu khong hna seh law a ti rawl cu khong hna seh law rawl eh, rawl cu khong hna seh law cong hna seh cu rawl cu Egypt ram chung i ti a tlung laimi mangṭam kum sarih kum sarih chungah hin ti khonmi ah a cang lai i cuticun Egypt ram chungmi hi mangṭam chungah mangṭam chungah te mangṭam chungah hin ahohmanh an thi lai lo a ti kha tuah hmanh u ahohmanh an thi lai lo e tiah ti kha Joseph nih a chimmi Pharaoh nih a ngeih ngeihmi Pharaoh nih a bawi pawl nih an ngeihmi vialte kha nan ruahpiak hna la mu Moses Bawipa nih Moses hmang i a chimmi eh Joseph hmang i a chimmi Pharaoh le a bawi pawl nih an ngeihmi kha Lai miphun Chin miphun hna nih rak ruat hmanh u rak ruat hmanh u Khrihfabu nih rak ruat u evangelist pastor nih ruat u mah kha te kha rak ruat rio mu ahohmanh an thi lai lo a ti a ti cu mu Joseph nih a ti cang cu bia cu ti Pharaoh le a bawi pawl kha an hna a tla i annih cu a thawh hna i kha tuak hmanh mu Pharaoh lungthin Pharaoh lungthin a lang cang lai hi a bawi pawl lungthin an lang hi Ṭha tein rak ruat hmanh u. Bawipa nih a tuah lai dingmi thil hi Pharaoh a chimh. Pharaoh a chimh. Pharaoh a chimh tikah a khuaruah tu a har a hngalthiam lo i Joseph a thlahpiak hna tikah Joseph bia kha Pharaoh nih a ngaih. A bawi pawl nan ngaih kha a thawh hna i hi bantuk mi hi a dang khuazei ah dah kan hmuh khawh ti hna lai. Pathian thlarau nih a umpi mi hi a ti. Cucaah Pharaoh nih Joseph cu Pathian nih hi vialte cu nangmah kha an hmuhsak caah nangmah nakin hngalhnak a ngei deuhmi le a fim deuhmi an um ti lo. Ka ram ka ram zohkhenhtu ah hin nangmah cu kan chiah lai i na bia kha a mikip nih an ngaih lai. Nangmah nawl loin an kut hmanh an thlir lai lo i an ke zong an cawi lai lo a ti a ti. Tuak hmanh u. Faro lungthin a mak tuk cu. Bawipa nih Egypt ram ah a tuah lai dingmi mangṭam an harsatnak ding kong kha a cawnpiak a chawnh i a mang ah chawnh ko. Sadan ah khuaruah har tuk i Bawipa nih Joseph hmang in a chimh. A chimh tikah Bawipa bia cu a cohlan i a zumh bak. Faro le a bawi pawl nih an cohlan i kan Pathian cu a bia cu an cohlan i an zumh bak. A rammi hna harnak an ton dingmi le an thihnak ding kha a duh lo, a duh lo, a duh lo. Faro cu a mak tuk hi aw. Lai miphun Chin miphun hna Bawipa ka duh, ka duh tiah a timi pawl rak ruat hmanh u, rak ruat hmanh u, rak ruat hmanh u. Faro cu zum lotu zum lotu nan timi kan timi pa nih hin Bawipa nih mang tein a chawnh i cu a chawnhmi hmanh cu a khuaruahhar i a theih lo caah Joseph hmang in Bawipa nih a thlahpiak ṭhan i Joseph nih a chimh tikah cun Faro le bawi pawl nih an ngaih bak, an cohlan, an zumh bak. A mipi nih harnak an ton ding le an thih dingmi a siang lo. A siang lo i Bawipa bia a ngai bak, a ngai bak. Cucu Lai miphun, Chin miphun hna Bawipa nih a kan cawnpiak ve maw? Ruat hmanh u, rak ruat chom u, rak ruat chom u. Rak ruat chom u. Cucaah cun Bawipa nih a kan cawnpiak vemi a hong si ko cu. Cucu nan van theihthiam lo caah khan si. Cucu ruat u, atu cu Bawipa nih an chimhter, Bawipa nih an thlahpiak hna. Cucaah cun nan ngaih awk ding kha hong si. Nan hna tung u mu, nan hna tung kha. Kha a dang khuazei ah dah kan hmuh khawh ti hna lai? Pathian thlarau nih a umpimi hi a ti. Cucaah Faro nih Joseph cu Pathian nih hi vialte cu nangmah kha an hmuhsak caah nangmah nakin a hngal deuhmi, a hngal deuh nangmah nakin hngalhnak a ngei deuhmi le a fim deuhmi an um ti lo. Ka ram zohkhenhtu ah kan chia a ti bak. A chiah cun a chiah bak, a chiah bak i Bawipa nih an hmuhsak a ti. Bawipa nih nangmah cu an hmuhsak hi thil kong vialte an chimhmi pa na si ca hin nangmah nakin a fim deuhmi um ti lo. Ka ram chung a fim vialte nih an hngal ni mam lo. Camh thiam hna nih an hngal lo ee. Cucaah cun nangmah pei na fim cu Bawipa thlarau nih an umpimi na si caah hin nangmah nih na uk lai. Tim tak ah a chiah cu tuah hmanh u an an kut hmanh an thlir la lo i an ke zong an cawi la lo ti tuah hmanh u. Cutluk in Bawipa bia hi a cohlan i a zumh i a tuah bak. Bawipa nih a umpimi, Bawipa nih a hmuhsakmi, Bawipa nih a chimtermi pa kha amah bak uktu a chiah ko cu. Lai miphun te, Chin miphun te ruat hmanh u. Nihin ah Khrihfabu, pastor hna, evangelist hna, kan khua le kan ram hna te ruat hmanh u. Fak nawn kan chim cang mu. Kan theih lo tuk ca hin au le khuan bak si ko. Kan theihthiam lo tuk ca hin mu. Tuah hmanh u law Bawipa nih a kan thlahpiak tik hin zei zeidah na pemh lo kha mu, na pemh lo, na hngalthiam rih lo. Cucaah na hngalhthiam lo si ahcun Bawipa nih an thlahpiakmi hi Faro bang na cohlang ve maw? Na zum ve maw? Kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang a chuah cam thla sawi hi lih maw nan chim rih lai? kan khamhtu bawi a chuak cang tuzan hrimhrim ah hin nan ti lai i lih ma nan chim ṭhan lai tuah hmanh mu ruat hmanh hna si bawipa san bawipa hi tluk i a ṭhami hi zei rel lo in maw kan um peng ko lai i a bia hi cohlan duh lo le zumh duh lo in maw kan um peng ko hna lai bawipa bia lo cu maw kan kal peng ko hna lai timi ruat hmanh u ruat hmanh u Nihin ah cun Pharaoh nih cun Bawipa nih a umpimi, Bawipa nih a chawnhmi, Bawipa nih a hngalhtermi, Bawipa a ṭihmi pa hruaitu a chiah hi Lai miphun teh, Chin miphun teh, Bawipa a ṭihmi paoh nan dawi hna. Nihin ah Egypt siangpahrang Pharaoh nih cun ka ram chung mifim vialte nih an hngalh lomi camh thiam vialte nih an hngalh lomi kha nangmah nih na hngalh a ti. Cucaah cun nihin ah hin kan khua le kan ram kong hi Bawipa nih a kan chimter cuahmah. Mangṭam a tlung lai, a fak tuk lai timi zong atu Joseph le Pharaoh hmang in a ka cawnpiak. Cucaah cun Bawipa nih hin Khrihfabu kong le kan khua le kan ram kong hi Bawipa nih cawnpiakmi le hngalhtermi le chimter cuahmahmi kan si ve. A si ahcun rak ruat hmanh u mu. A si ahcun kan khua le kan ram, ram chung ram leng, Lai miphun, Chin miphun hna nih nihin ah Bawipa nih a tuah dingmi hi nan khoi nan pemh ṭung lo. Tlawmpal kan pemh nan tim hmanh nih zia nan chim ngam ṭung lo. Tuah hmanh u. Nan hngal ve lo. Egypt ram ah mifim nih an thei lo, an thei lo. Mifim le camhthiam nan thei lo. Nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna DR Reverend Doctor ai moih mi vialte ai bunh mi vialte nih nihin ah kan khua le kan ram kan ton lai ding mi atu kan ton lai ding mi mangṭampi zeitluk in dah a fah ti hi nan theih ṭung lo. Nan thei ve lo, nan thei ve lo. Camhthiam hna le mifim vialte nih an thei lo ti Egypt siangpahrang Pharaoh nih. Kha a si ahcun Moses eh Joseph Bawipa nih a hngalhtermi pa, Bawipa nih a umpimi pa, Bawipa nih a hmuhsakmi pa, Thiang Thlarau nih a umpimi pa a si caah nangmah nih zohkhenh a ti caah an mipi Egypt ram vialte kha an thi lo vawlei cung rampi tiang zong a nut hna kha nan ruat bal maw? Nan rel bal maw? Tuah hmanh u mu. Asiahcun Lai miphun, Chin miphun hna kong hin kan Pathian nih a tuah lai dingmi kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang kan hlawt cuahmah mi pa nih cucu hehchet a kong te kan hei chim kan hei chim i kan hlawt cuahmah mi a bia kan ngaih duh lomi a bia kan cohlan duh lomi kan zumh duh lomi si ko nain amah kong hehchet nan chim nihin a Lai miphun nih Chin miphun nih dak ṭhai mi nan nan hngalh ṭung lo hi tluk i kan ton lai dingmi ṭih a nungmi hi ziah nan hngalh ṭung lo na kan cawnpiak khawh ṭung lo nan au ṭung lo nihin ah Bawipa rian ṭuantu hna nih nan au nan khuan ṭung lo nihin ah zei thei lo tete nih kan thi lai ram caan tim vialte ziah cawnpiak nan timh ṭung hna lo Bawipa bia kan ngai ve lo khual le ram ah hin Bawipa duh lo ning a khet kan sual tuk caah Bawipa nih fial lomi pipi zong kan tuah nih cucaah cun kan sual tuk caah si ko ee tiah hehchat tiah cawnpiak nan thlah ti lo crusade nan tuah nan crusade tuah hi Bawipa nih thlahmi si lo Bawipa nih thlahpiakmi si lo timi hi theihter kan duh hna Crusade nan tuahmi hi nihin ah cun kan mangṭam i zeitluk in dah harnak kan ton lai ding vialte khi khi bantuk khi pei hechet tiah cucu a theimi kha pei au i hehchet cawnpiak i mangṭam chungin harnak chung kan luat khawhnak dingah cun hehchet tiah cawnpiaktu cu kan auh reng hna ding kan cawnpiak hna deng ding reng ding khi si ko cu asinain cawnpiaknak cu rel cawk lo in kan lak asinain kan khua le kan ram mangṭam zeitluk dah a fah lai dingmi kan khua le kan ram harnak kan ton lai ding vialte luatnak lam a simi crusade zong um ti lo um ti lo tuah hmanh u asiahcun nihin ah kan khua le kan ram ram chung ram leng vialte ah hin minung pa zeizah dah Bawipa nih a hmuhsakmi hna Bawipa nih a chawnhmi hna cu an si Bawipa thlarau nih a umpimi hna cu an si Bawipa thlarau nih a kan umpi cio nan ti lai Sanain Bawipa nih an chawn hna maw Bawipa nih mangṭam chung i hi tuk kan harnak ning hi an chawn hna maw an hmuhsak hna maw tuah hmanh u asinain minung pa zeidah dah Bawipa nih hmuhsak hna? Bawipa nih minung pa zeidah dah Bawipa nih a chimh hna? Kan khua le kan ram kong, Khrihfabu kong zeitluk in dah kan sual ruangah a si timi hi kan khua le kan ram damnak ding caah Khrihfabu damnak ding caah thluachuah kan hmuhnak ding caah minung pa zeizah dah Bawipa nih a chawnh hna? Bawipa nih a hmuhsak hna? Bawipa nih a chimhter hna? Cu hna cu nan au maw? Cu hna nih cu an nan cawnpiak hna maw? Cu hna nih cu an nan chim hna maw? Rak ruat hmanh u. Lai miphun, Chin miphun hna, Faro nan tluk maw? Nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna kong, Pastor Evangelist kong, kan khua le kan ram ṭhat lonak kong a chimtu cu ziah nan duh ṭung hna lo? Pathian nih thawngṭha voikhat chim ding hmanh nan duh ṭung hna lo. Cucu rak thei pah tu. Cucaah Bawipa nih cu an theihter hna. Bawipa nih an chimh hna tik hin cucu sual ngaihchih kir zokzok ding kha kan khua le kan ram mangṭami kan luat khawhnak ding ah dawh Bawipa nih an thahpiak hna hi. Crusade um online in an thahpiak hna hi. Tuak hmanh u. Bawipa nih a hmuhsakmi hna, Bawipa nih kan khua le kan ram kong, Khrihfabu kong a hmuhsakmi hna cu nan ṭhawl dih ko hna te. Nan ṭhawl dih ko hna te. Ruat hmanh u ca. Kan pa le hna, kan nu le hna, Khrihfabu hna, evangelist hna, pastor hna ruat hmanh u. Kan khua le kan ram, ramchung ramleng vialte hna, mipi hruaitu vialte hna, lamkip hruaitu vialte hna, Pathian rian ka ṭuan tim vialte hna ruat tuah u, ruat tuah u. Nihin ah cutluk i ṭih a nungmi kan ton cuahmah laimi, kan ton cuahmahmi le kan ton chin lai dingmi Bawipa nih ka nawl le ngeih hlei lo cun a let sarih in leving thaka cun kan chimh hrin rih hna lai ee a ti bak cu. Catluk i ṭih a nungmi crusade kan tuah ti lo. Catluk i kan ton lai dingmi crusade Bawipa bia kan chim ti lo. Pumhmaan te i Bawipa nih evangelist le pastor hna mipi an lungthin ai thup tuk cang e a ti i a langhter hlan i kan i cawnpiak tawnmi te kha kan kalpi ko rih cu. Tuah hmanh u. A fak tukmi cu cucaah kan hnu zarh ah ka chimmi a ngai rih lomi hna a rak ngai ti lai ding vialte hna rak ngai u, rak ngai u. Kan hnu zarh ah kan khua le kan ram, ramchung ramleng, Khrihfabu, evangelist pastor hna kan i thlahdorh tuk i kan i thlahdorh tuk ruangah zeitluk in dah mipi khi an i thlahdorh ve tim tiang Bawipa nih a ka chimter. Tlang kan tarmi cu sui cawfa hlonh law ral doh a hau lai lo timi Bawipa nih kan chimter. Kan siasal biakinn chungpi ti sui cawfa pi kan chiahmi nan chiahmi pi kha makha pi kha nan biakmi kha nan hlonh lo ahcun Aw, living thika kan rianmi kha ṭih a nung tuk cu. Cucaah cun Bawipa nih a kan chimtermi kan hnu zarh kan chimmi zong kha rak ngai ṭhan u, rak ngai ṭhan u. Zeitluk in dah kan thlahdor. Aaron nih zoh hmanh u, an pawngkam ah ral tampi an um ko nain Aaron nih a thlahdorh hna i ti. Sui cawfa lehlam a siampiak hna i an duh paoh in khua an sa cio timi kha kan rak chimmi si. Nihin ah pastor hna, evangelist hna nih kan i thlahdorh riangmang, Khrihfabu kan thlahdorh ri. Zeitluk in dah Pathian bia kan theih khawh lo? Zeitluk in dah Bawipa kan ṭhut kan dir ning a hmaan lo ning vialte hi kan i thlahdorh tuk i zeihmanh kan thei ti lo. Kan sual ti zong nan thei kho ti lo cu. Kan zulhmi hi a ṭha tuk. Vanram kainak si ti bantuk an nan ruah khawh cu. Hi tluk i hell lampi si ko mi hna hi vanram kainak te hna nan ruah ko cu. Vanram kai cu zeidah har? Satan hmanh a phan. Satan hmanh a phan. Nan a tla ṭhan lai. Nang te vanram cu phak ko ca. Tla ve lo te. Kan ralpa Satan si tla ve lo te. Na celh lai maw? Cu pei Bawipa bia hi na theih tik in cohlang law zum ko, ngai ko, zul ko. Cucu nunnak petu cu pei a si cu. Ruat hmanh u, ruat hmanh u. Cucaah Bawipa nih a kan chimtermi te kha caan nan neih kar zongah khan ngai u, rak ngai u law ngai lengmang u law a hram thawk in a donghnak tiang te kha ngai lengmang law a saupi zong si lo caan ṭha nan neihmi te ah ngai u a rak ngai te la mi ngai lengmang hmanh u caan ṭha nan neihmi te ah ngai lengmang ve u law Bawipa zaangfahnak Bawipa bia rat tikin Bawipa bia kan cohlan kan zumh tikah hin tampi Bawipa nih a kan cawnpiak ve lai i cu a kan cawnpiakmi nun kan duh tikah khan Thiang Thlarau nih a kan bawmh la cu. Cucaah cun Bawipa duhning tein nunzia thiamnak lam ah khan Bawipa Thiang Thlarau nih a kan hruai dingmi cu. Cucaah cun Bawipa bia te hi zeirel lo hna hlah usih. Bawipa ṭha tuk cu a ṭha tuk. Khuaruahhar in ṭha cu mu. Bawipa nih a kan zaangfah tuk i khuaruahhar pin a kan zaangfah. Bawipa zaangfahnak hi zeirel lo kan um ding si ṭung lo. Nihin ah Lai phun Chin phun hna kan pemh rih lo timi hi kei zong nih ka hngalh ve ko. Evangelist pastor hna zong Bawipa ka duh ka duh a timi nan um ko. Hallelujah nan ti tikah hin nan pemhmi a van tlawm deuh. Mah cun nan pemh ning kha a van niam deuh. Cucaah cun kan pemh ning zong hi keimah pemh ning na ti si ahcun a si kho lo. Keimah zong nih keimah pemh ning bak in ka ti ve si ahcun a si kho lo ti kha nan kalpi cio. Asinain Bawipa nih a kan duhpiakmi cu kan zulh ve bak awk si. Nihin a bianabia kan theihthiamnak ding ahcun Bawipa lam kan tlau si ahcun Bawipa lam kan tlaunak Bawipa nih a kan cawnpiakmi a kan hngalhtermi na hngalh lo si ahcun Bawipa nih a kan chimtermi na ngaih bak ve ding cu. Asinain na rak ngeihmi Bawipa a ṭhatnak le a dawtnak a vel na rak hngalhmi na aupimi na hallelujah kha makhalawng nai tlaih peng i Bawipa nih cawnpiakmi thlahpiakmi na ngaih ve lo si ahcun cucu na palh ko la. Cucu na palh ko la. Cucaah cun Bawipa nih a kan cawnpiak cio lai, a niam deuh um lai, a sang deuh um lai timi cu nan hngalh dihmi, kan hngalh dihmi si ko. Asinain atu lio hin ah Bawipa nih thlahpiakmi na ngeih lai, asilole Bawipa nih thil a tuah hlan i kan i cawnpiakmi te khamhnak thawngṭha kan ti maw? Tuah hmanh u, khamhnak thawngṭha ti zong khi kan hmuh ning kha a van i dang deuh le si ko cu. Bawipa nih kan pemh ning kha khi zei kan ti lai a van niam deuh ca si ko cu. Bawipa Jesuh a rat a kan cawnpiakmi kha si ko cu. Nan sualnak ngaihchih u, keimah hi a ka cohlang i a ka zummi ka bia ngaimi sualnak ai ngaihchihmi cu Thiang Thlarau nih an hruai hna la timi si ko cu. Cucaah cun Bawipa bia ti cu ngai ko hna sih. Pakhat le pakhat hi khi na theithiam lo ee tiah nan ti lai. Na theithiam lo nan timi zong kha ka van chim rih lai mu, ka van nolh ta rih lai mu. Na pemh ning a niam deuh si ahcun nihin ah zeitluk in dah kan thih lai nak ding le harnak kan ton lai dingmi hi Bawipa nih an cawnpiak selaw Bawipa nih kei kha Pathian pennak thawngṭha ka chimter hnga. Nan sual ngaihchih u, Bawipa mithmai kawl hna usih, Baibal ca rel hna usih, Bawipa hi hawikom hna usih, Thiang Thlarau hi hawikom hna usih ti kha ka aupi hna. Asinain nihin ah kan tuah kan sual cuahmahmi, Bawipa lam kan tlau cuahmahmi, ral kan dohmi te hna, kan khual Khrihfabu kan hruai ning duh paoh kut thlir kan kalnak te hna, democracy kan kalnak te hna, Bawipa nih an cawnpiak hnga. Tuah hmanh u. Cu bantuk an cawnpiak tikah cu Bawipa nih an cawnpiakmi na chim tikah zei ah ka rel lo si ahcun Bawipa ka cung ai lawm bal la lo. Mah kha rak thei u, rak thei u. Tahchunhnak kan lakpiak hna. Cucaah Bawipa nih a kan chawnhmi le Bawipa nih a kan chimtermi ah hin zeidah ngeih deuh awk a si timi a hmasa um zungzal. Mah khakha kan philh lo awk bak si. Evangelist hna, pastor hna, Bawipa ka duh ka daw a timi hna mu, a hlei in mu, mah kha nan van theihthiamnak dingah Bawipa nan hmang maw? An hman evangelist ah ka hman an ti. Asana an hman si ahcun atu hin zeidah na chim lai i zei hi dah kan ngeih lai i zei hi dah kan kalpi lai timi hi Bawipa nih a kan duhpiakmi um. Mah cu kan philh lo awk si. Cucaah cun nan theih dingmi cu ṭhancho nan duh maw? Khua le ram ah daihnak chiah nan duh maw? Bawipa nih daihnak chiahpiak nan duh maw? Ṭhancho nan duh maw? Lungdaih hnangamnak khah nan duh maw? Cu nan duh ahcun Bawipa nih umpimi dak ṭhan sala lo, Baibal siang kainak lawng zeitik hmanh ah la hlah u. Bawipa nih umpimi, Bawipa nih cawnpiakmi, Bawipa Thiang Thlarau nih cawnpiakmi, umpimi, hngalhtermi, pemhtermi, Bawipa lam a zul ding kha cucu kan kawl hna hau. Cucu hruaitu ah kan chiah hna hau. Khrihfabu zong a chiah hna. Kut thlir te hna, democracy ti hna, mah nih i thim chom, mah nih cawn chom, mah nih duhmi thim chom cun kan khual kan ram khi nan hrawh dih ko la. Ram chung ram leng nan hrawh dih ko la. Ram ṭha zong nan hrawh dih lai timi Bawipa bia hi theihter kan duh ṭhan hna. Cucaah cun kan ton lai dingmi mangṭam kong Bawipa na ka cawnpiak ca hin mangṭam chung i Faro nih cun a mi hna siang lo. A mi hna thih ding, harnak ton ding a siang lo i Bawipa bia ngai. Bawipa nih thlahpiakmi Joseph bia ngai. Cucaah cun hruaitu hna, evangelist hna, pastor hna, Khrihfabu hna, hruaitu vialte hna, Bawipa bia theihter nan si. Zeidah nan tuah lai timi te kha Bawipa bia thim awk Bawipa nih nihin hi a kan chimtermi si. Mipi harnak tong ko hna seh. Ai phunphun thih le nohnak zong tong cuahmah ko hna seh ti nan duh si ahcun au loin nan kal ning peng hin kal ko u. Asinain thih le lo ding nan sian hna lo si ahcun au zokzok u law kan hnu zarh kan chim cang kha. Cucu au u law kan palh bak tiah au ko Bawipa sin i ngaihchih ko u timi te hi Bawipa bia theihter ṭhan kan duh hna. Bawipa lam a zul thiammi, a zul duhmi lungthin kan neih khawh nakhnga Bawipa nih thluachuah pe ko hna seh.